Los años vinieron como el viento que sopla lento, pero constante. Trajeron arrugas a la piel, pero también suavidad a la mirada. La aldea seguía viva, y en ella, Isabela era parte del paisaje, no como adorno, sino como raíz. Las manos que antes temblaban de miedo, ahora temblaban por la edad, pero aún cosían, curaban, acogían. Esteban se había convertido en cazador, respetado. Protegía los senderos como el padre, pero con la sonrisa de la madre. Tomás se sentaba alrededor de las fogatas contando leyendas, las suyas y las de los antiguos. Clara, tan pequeña un día, ahora recogía hierbas al lado de Isabela, murmurando cantos con precisión. Cada hijo era una semilla que eligió crecer allí. Sol Rojo envejecía como roca, firme por fuera pero con grietas visibles. Ya no lideraba los rituales, pero todavía era buscado para consejos, para palabras que no necesitaban ser largas. Se sentaba al lado de Isabela al atardecer, los dedos entrelazados, los ojos mirando lo que construyeron sin alarde, pero con firmeza. En el invierno del 19º año desde que ella llegó a la aldea, el frío fue más cruel. La tierra se heló más hondo. Los ríos casi se detuvieron, y el cuerpo de Sol Rojo, cansado de tantas guerras y vigilias, enfermó. La fiebre vino como brasa escondida bajo cenizas, e Isabela supo, estaba cerca. El final no era castigo, era regreso. Ella lo cuidó como quien cuida la última flor antes de la sequía. Baños con hojas de saúco, compresas de artemisa, rezos murmurados entre pausas. Sol Rojo la miraba con dulzura y dolor. No decía que partiría, pero ella leía eso en sus silencios. Y en cada silencio, ella lo amaba más aún. Los niños de la aldea venían a dejar ofrendas al lado de la tienda. Una piedra bonita, un dibujo en la tierra, un pan de maíz. Todos lo sabían. El luto empezaba antes de la partida, porque cuando alguien como Sol Rojo se va, no se pierde a un hombre, se pierde una estación entera. Una tarde gris, él la llamó con un gesto débil. Isabela se acercó. Él tocó su rostro con los dedos delgados y sonrió. Nunca me perteneciste, y aún así fuiste mi vida. Ella lloró despacio. Y tú fuiste mi tierra después del fuego. Él respiró hondo y susurró, Nadley. Ese era el nombre que los ancianos le dieron años antes, en secreto. Significaba la que vive entre mundos. Y oír aquello de sus labios fue como ser coronada sin corona, sin altar. Sol Rojo cerró los ojos. No hubo dolor, solo paz, como quien se duerme después de contar una historia larga. Isabela lo veló con las manos, lavó su cuerpo, eligió las hierbas, cosió la tela. Hizo todo con el mismo silencio con el que solía amar. La aldea se detuvo. Los niños no jugaron. Los tambores sonaron por 3 noches, y al final, él fue enterrado en el círculo de piedras, donde todo comenzó, donde todo terminó. Ella quedó viuda por segunda vez, pero ahora, por amor. Un amor que no pedía promesas ni contratos, solo presencia. Lloró, sí, pero con dignidad, con gratitud, porque sabía, lo había vivido todo. Y cuando alguien vive todo, la nostalgia duele, pero no corroe. Los ancianos la llamaron. Preguntaron si aceptaría el lugar en el círculo. Consejera, guardiana de saberes. Isabela respiró hondo. Dijo que no era sangre apache. Y el más viejo respondió, ni los árboles que plantamos aquí lo son, pero todos dan sombra. Y así se volvió voz de la aldea. Comenzó a enseñar a los pequeños, a cuidar a las parturientas, a mantener vivo lo que Sol Rojo enseñara, con palabras y con gestos. No había altar, ni título, pero había respeto. Y cuando andaba entre las tiendas, todos sabían. Allí iba la mujer que atravesó fuego, guerra y amor. Y quedó de pie. Clara pasó a dormir menos en su tienda y más con las madres más jóvenes. Se estaba preparando para ser curandera plena. Tomás escribía símbolos en piedras, intentando inventar una escritura que contara las leyendas de la aldea. Esteban construía armas, pero con flores grabadas en las empuñaduras. Cada uno le dejaba a ella una herencia. El tiempo empezó a correr más despacio.
El cuerpo de Isabela dolía con frecuencia. Las manos temblaban. A veces olvidaba un nombre. Otras veces recordaba algo que nunca vivió. Pero el corazón seguía firme, porque nunca cargó oro, solo historias. Y las historias no se oxidan. En un otoño sin vientos, sintió que era la hora. Se sentó junto al fuego. Llamó a los hijos. Pidió que Clara trajera té, que Tomás contara una historia, que Esteban se quedara en silencio a su lado. Quiero irme como llegué, escuchando, mirando, respirando. Y así lo hicieron. La noche cayó con una calma que no se veía desde hacía tiempo. Las brasas de la fogata latían como corazón antiguo. Isabela sostuvo la mano de cada hijo. Sus ojos estaban serenos. Ningún rastro de miedo. Solo un cansancio hermoso, de quien vivió demasiado y resistió más allá. Cuiden la tierra, susurró. Y cuiden lo que no puede ser tocado. El nombre secreto de las cosas. Las estrellas parecían más cercanas esa noche. Clara murmuraba una oración. Tomás lloraba en silencio. Esteban miraba el fuego, duro como el padre pero con lágrimas escondidas. Isabela los miró por última vez y sonrió. Una sonrisa pequeña, como la de quien finalmente regresa a casa. Cuando se fue, nadie gritó, nadie corrió. La muerte vino como amiga, no como ladrón. La aldea despertó sabiendo. Y todos, uno a uno, pasaron por su tienda, tocaron sus pies, dejaron hojas, semillas, piedras lisas. Su muerte no era final, era pasaje. El cuerpo fue velado en el centro de la aldea, exactamente donde, años antes, fue mirada con desconfianza. Ahora, dormía como si perteneciera allí desde siempre. Y pertenecía, porque el amor la había plantado. Y el amor, cuando se planta, no muere. Se transforma en raíces invisibles. Esteban esculpió para ella una piedra con símbolos mixtos, trazos apaches, curvas españolas. Tomás escribió en ella una frase: aquí reposa quien amó sin pedir permiso. Clara depositó allí sus primeras hierbas como curandera. Todos entendieron. Isabela se volvió algo que ni el tiempo podía borrar. Su tienda fue quemada con pétalos y telas de colores. Los niños preguntaban, ¿ella volverá? Y los ancianos decían, ella nunca se fue. Y quizá fuera verdad, porque en cada viento que cruzaba el valle había algo de su perfume, y en cada mujer que se atrevía a elegir había algo de su nombre. Nuestra aldea siguió, se rehizo, como siempre, pero alrededor del fuego su historia se contaba en noches de luna llena, y siempre empezaba igual. Había una vez una mujer que huyó del pasado para encontrar refugio en corazones. Los pequeños se acurrucaban en mantas y sonreían, y cada vez que su nombre era dicho, una estrella parecía parpadear. Nadie sabía dónde terminaba la leyenda y comenzaba la verdad. Pero eso no importaba, porque Isabela ya no era solo persona, era lenguaje, era una forma de vivir. Era prueba de que el amor prohibido puede ser sagrado, y que sobrevivir puede ser acto de belleza. Una vez, un forastero pasó por la aldea, oyó la historia y preguntó, ¿ella fue reina? Y una niña respondió, ella fue raíz. El hombre no entendió, pero la niña sí, porque ser raíz es más difícil. Exige tiempo, silencio, oscuridad, pero es eso lo que sostiene todo cuando el mundo tiembla. Al final, no quedaron bienes, ni herencias de metal, solo historias, solo gestos, solo una fogata, encendida incluso en noches de lluvia. Y eso bastaba, porque lo que Isabela construyó no se guarda en cofres, se guarda en el cuerpo de quien ella tocó, con ojos, con manos, con palabras que no pedían nada a cambio. Y si algún día alguien pregunta si el amor lo vence todo, que recuerden de ella, que digan, el amor no vence por fuerza ni por grito, vence cuando elige quedarse, incluso cuando es difícil, incluso cuando duele, incluso cuando el mundo intenta arrancarlo con ambas manos. Ella partió. ¿Cómo vivió? Discreta, fuerte, incómoda para los que quisieron moldearla, sagrada para los que osaron conocerla de verdad.
Y eso es lo que la hace eterna, no su nombre, sino la forma en que permaneció entera en un mundo hecho para quebrar. Y ahora, cuando el sol sale y toca la piedra donde está grabado su nombre, los pájaros se posan. Las flores nacen alrededor sin que nadie las plante, y quienes pasan sienten, aunque no sepan por qué, que allí habita algo que no muere, porque el amor que se niega a partir crea raíces invisibles, y donde hay raíces, hay retorno, hay recuerdo, hay futuro, incluso en silencio, incluso en polvo. Y así termina esta historia, no con un final, sino con un comienzo plantado, porque para quien vivió entre mundos, como Isabela, morir es solo un modo delicado de continuar.